Horasma dihita saluhutna. Adorak somarsaur hita dohot hatan itu hatta, jumulu mahita martangiang. Asiniroha madihamu doho damina sian debata ama. Doho sian anakna Yesus Kristus tuhattai. Amin. Hatan itu hatta naga betul jamita di pertangyangan di bagasa tikion. Tarsurat do di pesalmen 42 ayat sada sahat tu 12. Ujaha majo hatani turpuki di tonga-tongata. Laus tepetihu ma di bagasa rohat tabi. Songonom ma di dok. Edde si pudaun sian akka anak ni sikora. Songon pakkalunguton ni ursa di akka guluan. Songonido pakkalunguton ni todikku tuho ali de bata. Mauas do todikku di de bata. Ni de bata na mangului. Adiga petol hasau asa huida buhi ni de bata. Sai ilu-iluku do si panganokku aria doho borngin. Ai mani patari do di padok tuau. Di dia do di batam. Mulu sapala marningo tau disi. Jadi usema huhilalaro hakku di bagasan. Na uduria na juluk. Rap dohot akana torop manopok bagas ni de batam. Huhut marsuara ulup-ulup dohot puji-pujian. Rap dohot akana laho marari raya. Buasa saya tukiho ale toddiku. Jala buasa saya rusak ko di bagasanau. Haposi ma di bata. Ai saya na pujiokku dope ibana. Hatuaon ni bohikku jala di batakku. Tuki dorohaku di bagasan. Di baheni marningo doau diho sian luat martopiho Jordan. Doho sian Hermon sian dulu misar. Sai masih harado akka sapura de bahen suara ni hasakmu. Sude akka obakmu doho galubangmu makuku piau. Alai di perbaga-baga jahu bado asin rohana arian. Borngi pesai mamuji jala martangiang dua tu di bata ni hanguluaku. Jadi ni kudo madok di bata partano batu aki. Buasa tung dihalupa hokko au. Buasa ikon mertujuk-tuju ngau merdalat di bahen pangarsahini musuh. Nunga magupuhian huli-huliku. Lam diicahi akka musuhku doau. Ai di padati nasida duganu pare madok tuau. Di dia do di batam. Buasa saya tukiho ale toddiku. Jala buasa saya rusak ko di bagasanau. Haposi ma di bata. Ai saya na pujiokku dope ibana. Hatuaun ni bohiku jala de bataku. Ima sahakna. Donga saha porsiaon di bagasa tuhata Yesus. Di turpukod di gobarhod do pakci lalaan ni parpesalmeni. Na malungun manang namasihol. Naik pajupang doho de bata di bagas joro. Pola do dipartudos songon pakkalunguton ni ursa di akaguluan. Seperti rusa yang merindukan sungai yang berair. Mulu mangihut berita na hiabinege. Ursaon termasuk do sada jenis hewan na membutuhkan gudang aik. Asabui bertahan hidup. Songonima pakkalunguton ni parpesalmeni. Naik pajupang doho debata di bagas joroi. Artina sada parjupangan natung macari kotia dui di nguluna. Asa sobu uas ni tordina jala bangkit nang semangatna. Alai mace marukil do dihilala rohana lahu patulussoni. Ala tongod dihabungan babil do ibana rak doho dongan nasa bangso. Artina secara jarak macai holang do ingananna sian bagas joro ni debata. Gabi marsak jala busisau do parpesalmeni. Alana subui be ibana songon najulu. Rap dohot akana torop manopot bagas ni debata. Huhut marsuara ulup-ulup doho puji-pujian. Rap dohot akana laho marari raya di bagas joroi. Songon natabigin aking di ayat 5. Dungi lam pojok mamuse pakilalaanna. Tertekan jala tumatangis.
Mulu dibegibana isa-kisa ni musuna na madok di dia do de batam. Pola do tari ilu ibana ubege rehe-rehe jala ilu nai didok hirasi panganon na aria dohok borngin. Ima ala lungun ni rohana mabege aka hata rehe-rehe ni musunai. Ala najolo dipahami do mulutalu sada bangso dopak bangso na asing dirajumi dui nadoho do debata na sinobbanay talu. Jala songuni do sebalikna mulumonang sada bangso dirajumi do itong hamonangan ni debata na sinobbana. Pangatusion na songoni matong najupang di musunay. Ubahed direhei musunay iba na madok di dia do debatam. Gabilungum ma rohani parpesal meni manang sedih mabigi hata ni musunay. Ati pesa sitong nga dada natalu debata dina terbuangi na sida. Alay na diluas debata do'y masa asa muba manang bertobat bangsonay. Donga sa porsyaon alay nakpesongoni parukilon na nedupan ni parpesal meni. Pola saituki manang tertekan jiwa na jalahira nong magupu huli-hulina. Alay dang laos medeli bana manang gabi putus harapan. Alay songon na tabigi diturpukon. Mampu do parpesal meni menyemangati dirina. Dido ibana do buasa saya tukiho ale todikku. Jala buasa saya rusak ko di bagasanau. Mengapa engkau tertekan, hai jiwaku? Dan mengapa engkau gelisah di dalam diriku? Haposi ma debata. Ai sai na pujiokku dope ibana. Hatuaun ni bohikku jala debatakku. Jadi meski hatinya tertekan, pemazmur masih tetap mampu mengajak jiwanya untuk berharap kepada Tuhan. Karena ia yakin akan kembali memuji Tuhan sebagai penolong dan penyelamatnya. Songonima digobbarhut turpukon, pakalunguton ni parpesal menon, naik pajupang dohot debata. Noaing dia ma si putih hatta siat turpukon. Na perjulu holad debatado natuk pasobu uasta. Hanya Tuhanlah yang sanggup memuaskan dahaga jiwa kita. Donga saha persiaon, nabuido jolmai marna punahun gudang arta. Dengan kerejuna manang usahana, gudang relasina. Bui liburan tuluar kota, bahkan tuluar negeri, manang sadihari lomoni rohana. Alai jut-jut saya merasa hampa jiwana, gelisah. Anggo mangihuton standar ni portibion, akka keberhasilan inama, natuk mangalehon kepuasan ningulu. Gabesonang jala damenguluna. Alai realitana, torok do halak, nakpe naung diparnapuna, ragam ni keberhasilani. Alai jiwana, merasa hampa. Dau sia sonang roha, doho dameningul. Disima turpukon paingotok kita taringot, turikko ni napajupang doho debata. Songon pagkalunguton ni parpesal meni. Totong ma taraduti parsaoran doho debata. Marhite parmingguon, marhite partangiangan, doho makanguluhon hata ni debata. Ay hola debatado na tuk pasobuhon uas ni partodiota. Memuaskan dahaga jiwa kita. Mulu se malunguk kita marsaor doho debata. Disido jupak kita sonang doho dameni roha. Alai sebalikna, mulu swadong be
kerinduan ni sasahalak marsaur doh debata. Ido nama bain gersang partodionna. Dungi songgok ma akka kegelisahan. Jala holang ma nang damai siang nguluna. Alani mertua mahita. Molo say malunguk kita marsaur doh debata. Huhut makanguluhon hatanay. Napadua hon dok matu dirim haposima debata. Katakanlah pada dirimu, berharaplah pada Tuhan. Donga saha persiaon songon parpesalmen diturpukon. Nakpe saituki manang tertekan jiwana. Jalahira nang magupu huli-hulina alanyaka arsa ni rohai. Alai dang laos madeli bana manang gabi talu di bain arsa ni rohai. Alai songon natabigi diturpukon mampu do parpesalmeni paposor rohana dohot menyemangati dirina didok ibana do tu dirina buasa saya tukiho ali tordikku jala buasa saya rusak ko di bagasanau. Mengapa engkau tertekan, hai jiwaku? Dan mengapa engkau gelisah di dalam diriku? Haposima debata. Ai saina pujiokku dope ibana. Hatuaon ni bohiku jala debatakku. Artina pos nirohana tu debata. Ido guguna. Laho makamonakon akka arsak manang si taonon nai. Ay torok do halak gebetalu manang medele uju mengadupi si taonon. Adong nagabi merbalik siat Tuhani jala gabi mangulahud dosa. Dongan saha persiaon masa sulit bisa membuat kita bertanya-tanya dalam iman. Ekonomi lemah, relasi yang rusak, atau masalah kesehatan bisa membuat jiwa kita tertekan dan gelisah. Namun, seperti pemazmur, kita bisa memilih untuk meyakinkan diri kita sendiri dengan berkata, "Jangan menyerah, tetaplah berharap kepada Tuhan." Artinya, jangan bersandar pada kemampuanmu, tetapi arahkan hatimu pada Tuhan, sumber pengharapan sejati, sehingga kita akan beroleh kekuatan hingga kemudian semangatnya bisa bangkit kembali. Alani uju songgop akka parukilon manang hamaulon naborati di ngulutta. Unak taloas gabelonong haporsiaon doho pakkirimottai. Alay taingok madebata para sirohai. Nasohea macohot mangaramoti ngulutta. Jala tuhatta Jesus pe didok-dok. Saya dongan aku dohamu ganupari. Rasi rasaro ajal ni hasyanganon. Marningoti iko mampu dohita madok tu dirita sendiri. Songon parpesalmeni. Buasa saya tukiho ale tordiku. Jala buasa saya rusak ko di bagasanau. Haposima debata. Berharaplah kepada Tuhan. Amin.